Yo lu her şew şina yo dew, kuena mînê kergon dewijo, kergon dewijo wena. Çend roj bênati ra şin, dewij dîyên arê, von willa ena lu ra xelas ma çin, ma gereke yo çare bivîn. Von ma se ker, qerar dun, von ma yo kerga xurt biyar, ma bomba giri bid, ma be kiştê dew di run, wa lu bur, wa biteq ma tera bixez. Şin yo kerga xurt an, bomba binid giri din, bên kiştê dew di nên run. Lu yena kiştê dew, onîyena eke yo kerga uja. Xur xu vona, willa en gurid yo çîk est, în dewijo çira ena kerga ri dîta naw run. Şina xu erzena bê yo dar, o kerg temaşi keno. Benatid yo verg vejyon yon. Verg onîyon ek kerga uja, lu onîya kerg temaşi kena. Xur xu vona ena lu xeyr ena kerg nîwena. Şin ver lu von, luya fisin, kerga uja xeyr a, ti çi kerg nîwên? Lu vona, vergo bira, ez ê ruejî ay ra nîwena. Verg von, wila ez ruejî muejî nîzona, ez o şina wena. Luy vona, tamam bira, tu ra afiyet o, ti şuxur buer. Verg şin sênî fek erzon kerg, kerg teqena, verg perrin yo heta şin. Gueşt kerg bên paramparçe, her parçe yo heta şin. Lu şina dest pê kena, gueşt kerg wena, verg be zuar çimon xu kena û von, luya fisin, ti ruejî nîw? Luy vona, vergo çim vêşon, honî tuep teqa, veng tuep nîyo mi tu?